presa konya wele imana do kele kele la kele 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 pose mi wona ba era kaba boro kana do ya jalo ko na sigil si erna si na ko ye jato baro wele kana do ya jalo ko na pose ni ya jalo janza kaba boro ka dile ma to so e to isana to te karaba nanga nyamani nongobe mana ki tika ka fe me mana pe na nyeli la hara do che o jaga bo imana no o de kala yede ma sai go ka pona to bra na banyo do kange pasai banyo do ka simo wele aso to na banyo do ka simo wele ka mamu to na te bari kana bola ka fole ka mena sa ka ba buru kana puri kana de ma ba ma ko ngandari yakude sebe masa kamu masa munate abari kaya masuna mi masa berkata jomole ni mi cewule da do ko kana acibe kana na pe ko da ka to na suna nyale kolo so to na krisa jakite kamu kolo sira ko na tana mama ko songole manabo abere ka to bale ko fali te songole te ka so wa bilan na ko nganna do ko fali te songole fe raje marara do la ka la mamu ya ko de sebe ka ko la ka la krisa abere ka ni malo ko ka ko do la ko ni ko la ka ya kan ba jakite kalo kalo wa turu ni ka society mado abi kalo flower ni wa ta lo be jagbaje du kai ka bo shashi lo ka la ka su mo go ba kali ba ma ko chesi mo ko malo ko na de pele pele ala de ngele ka so ba kele na ko na desa imana kemeni ka to bala ne be barkada imana so ba kele me barkada imana so bishila me ko malo ne wala ba la so wala nyallo no ka so wala ba o jale shugale wa bi ole fila ka so wala ka la mar ba barkada me shi jurula ka ye barada me shi juru so wala ba la sa bere sa ba ka ba sa me ko fila ka do so ka ta do pa ma ko ma sa ka ba o fe ma no bete so ayo tonga mo ibarikada di nangana sodaro adelina kana ngana so perto mo mama do ke abarikada